Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame sademevee modelleerimise teemat AutoCAD Civil 3D tarkvaras, mis ühtlasi kaasab endas siis ka modelleerimispaketti Stormen Sanitary Analysis. Me oleme siiamaani vaadanud, kuidas projekteerida ühte lihtsalt sademevee torustikku, kaasates nii restkaevusid, torusid, väljavoolupunkti ning ka valgalasid. Lisaks nendele põhikomponentidele on veel mitmed teisedki komponendid, mis osalevad siis modelleerimises. Ja selles videos me räägime lähemalt veehoidlast või ka tiigist. Võib nimetada seda ka kui suur vee pidurdusvee hoidlaks. Üsna kohmakese pikk nimetus, aga see nimetus väga hästi kirjeldab, milleks neid tiike luuakse kasutatakse. Nimelt selle läbi me saame ajatada paremini suuremaid valimvihmasid ja vähendada ka seda maksimaalset vooluhulka, mis siis äravoolupunkti tekib. Me alustame tiigi loomist ikkagi AutoCAD Civil 3D tarkvaras, ehk siis projekteerime ja seejärel vaatame, kuidas me saame selle info üle kanda võimalikult lihtsalt modelleerimispaketti. Ma kasutan siin eelnevates näidetes tehtud torusüsteemi, ainsa erinevusega, et mul on siia paremasse serva nüüd lisatud ühed polujooned, mis siis hakkavad esitama meie veehoidlat või tiiki. Neid polujooni on siin kokku 10 tükki, näen seda ka propertise aknast, ja need polujooned on siis tõstetud vastavale kõrgusmärgile Z-koordinaadi mõistes. Nii et kui ma valin siit kõige sisemise polujoone, siis see on 17.3 meetrit, ja kui ma võtan kõige välimise polujoone, siis see elevation on siin 25 meetrit. Ja olen lihtsalt parema jälgitavuse huvides lisanud need kaks numbrit ka siia paremasse serva. Esmaseks ülesanneks on nendest polujoontest luua nüüd tiigi objekt ja AutoCAD Civil 3D tarkvaras me mõtleme selle all siis ikkagi pinnaobjekti. Pinnaobjekt, mis on siis sisse poole kaldu, nii et tekiks siis selline basseinilaadne objekt. Seega esmalt lähen ma Toolspace paletile, seejärel prospekte ja surface siis alla loon uue pinnaobjekti. Parem klõps ja ütlen Create Surface. Seejärel annan siin nimetuse, näiteks Name Real, nimetan selle kui veehoidle, seejärel OK. Ja siit dialoogist ka OK. Nüüd pean ma sellele uuele pinnaobjektile selgeks tegema, et need polujooned defineerivadki selle pinnaobjekti, pinnavormi. Selleks ma avan siit risti veehoidla eest ja omakorda siis ka definition. Ja siin on valik break lines, ehk siis väga erinevat moodi on ühte pinna elementi võimalik tekitada. Antud juhul on mul kõige mõistlikum kasutada break lines. Teen parema klõpsu ja ütlen add, avaneb dialoog, kus siis panen näiteks nimetuse lihtsalt polujooned, seejärel OK. Ja nüüd lubatakse juba valida mul need polujooned, mis siis defineerivadki pinnaobjekti. Valin hiirega kõik need 10 joont ja seejärel enter. Sellega on see pinnaobjekt loodud. Nüüd järgmise sammuna mul oleks mõistlik need polujooned ära peita. Need ei ole enam olulised ja need polujooned isenesest on mul lisatud kihile veehoidla abijooned, mistõttu mul piisab sellest, kui kihtide menüüs ma sulgen kihi nimetusega veehoidla abijooned. Ja seejärel ma näen, et mul on sarnase kujuga objekt ja antud juhul on siis tegemist juba pinnaobjektiga ja alamtüüp on siis thin surface. Nüüd järgmise sammuna oleks meil vaja defineerida selle pinnaobjekti mahukõver, ehk siis selle mahukõvera järgi me saame selle veehoidla taas tekitada väga lihtsalt ka modelleerimispaketis, sest modelleerimispaketis ei eksisteeri sellised graafilisi objekte, nagu meil siin projekteerimistarkvaras. Seal on ikkagi mudeli komponendid. Enne veel, kui ma seda teen, ma võin valida selle veehoidla siin, teen parema klõpsu ja vaatan seda Object Viewer dialoogis, et anda ettekujutus, millega meil on siis tegemist. Ja tõepoolest näeme, et meil on siis selline Gaussias vorm, mis siis esitabki meile selle veehoidla või tiigi. Sulgen dialoogi. Seejärel kontrollin veehoidla kontuurjoonte esitust. Ma valin veehoidla objekti, teen parema klõpsu ja võtan Surface Properties. Seejärel lähen paanile Statistics, avan siit General sektsiooni ja kontrollin, et siin on mul samad väärtused, mis ka eelnevalt näidatud polujoontel. Minimaalne kõrgusmärk minimum elevation on 17.3 ja maksimaalne maximum on 25. Tõepoolest täpselt kattuvad need. Ja nendel kõrgusmärkidel me soovime näidata ka üldjuhul kontuure. Lähen seejärel Analysis paanile, võtan Analysis Type hüpikmenüüst User Defined Contours, sektsioonis Ranges valin siia 3 ja seejärel kasutades noole nuppu lisan need alumise sektsiooni. Mul on 3 kontuuri ja nüüd lihtsalt korrigeerin nende kõrgusmärke. Esmalt siis esimese kontuuri oma, see on 17.3, seejärel viimase, see on ka lihtne, panen 25
ja keskmise kontuuri ma kuvan kõrgusmärgil 22,2 meetrit. Edaspidi ma kasutan seda kõrgusmärki kui tiigist ülevoolu. Klikin ka nupul Apply ja lähen nüüd paanile Informational ning kontrollin oma veehoidla stiili, ehk siis Surface Style. Me räägime endiselt siis siviili mõistes kui pinnaobjektist, mis sest, et ma nimetan seda veehoidlaks. Ja hetkel on siin valitud kontuurid 2 meetri ja 10 meetri tagant. Ma uurin selle stiili täpsemaid seadet klikkides vastaval nupul, lähen paanile Display ja seejärel tasub kontrollida, et nii Major, Minor kui User Contours oleksid avatud, et ma näeksin neid kontuurjooni, kuid näiteks mulle ei ole vaja välimist perimeetrit, poode ja selle võin siis sulgeda. Lambipirn on siin kinni. Seejärel okei ja ka sellest dialoogist okei ja olen uuendanud siis enda veehoidla objekti esitust, osalt ka lihtsalt kontrollinud, et seaded oleksid paigas nii nagu ma soovin. Järgnevalt liigumegi mahukõvera loomise juurde ja selleks ma lähen paanile Analyze ja sektsioonis Design, siin on allapoole suunatud nool, mis tähendab, et osad töövahendid on peidus, leian omakorda töövahendi Stage Storage. Klik sellel. Avatakse lisadialoog, kus ma saan siis kõigepealt panna pealkirja, näiteks veehoidla mahukõver. Project Name on siis näiteks sademevee projekt 1 ja Basin Description panen lihtsalt siia ka võib-olla veehoidla. Seejärel sektsioonis Basin Definition Options kontrollin, et Define Basin from Entity oleks valitud ja nüüd klikin nupul Define Basin. Klik. Avatakse lisa dialog ja siin kontrollin, et ma tahan aluseks võtta olemasoleva pinna elemendi kontuure, nii et Define Basin from Surface Contours, mis järel võin klikkida nupul Define ja valingi nüüd ühe kontuurjoontest, klik ja AutoCAD Civil loob mulle nüüd vastava mahu tabeli, Stage Storage Volume Table, lähtuvalt siis erinevatest kõrgusmärkidest, Contour LM, Elevation ja igal kõrgusmärgil on siis sellel tiigil mingi kindel pindala. Ma saan seejärel selle info kuvada ka tabelina, aga kindlasti ma soovin sellega eksportida omaette faili, et mul oleks lihtsam modelleerimispaketis seda infot kaasata. Selleks ma klikin nupul Save Table. Ma näen, et faili laiendiks on siin AECCSSD ja panen selle desktopi peale nimetusega veehoidla ja Save. Ja seejärel võin selle tabeli sisestada ka enda projekti joonisesse, klikkides nupul Insert. Ja panen selle piisavalt eemale enda joonisest, teen kliki ja seejärel sulgen ka selle dialoogi Stage Storage siit ülevalt punasest ristist. Ma näen, et vaikimise stiili kasutades luuakse mulle nüüd ka tabeli kujul see info, mida ma eelnevalt nägin dialoogis. Sellega me oleme põhitöö nüüd projekteerimistarkvaras teinud, järgnevalt juba liigume modelleerimispaketti. Ja nagu ikka, eelnevates videotes on juba saanud näidata, siis olemasoleva mudeli me saame eksportida modelleerimispaketti läbi Paani Analyze ja seejärel Editing Storm and Sanitary Analysis. Klik sellel nupul. Kuvatakse dialoog jällegi, millist võrku me soovime eksportida, hetkel meil ainult üks võrk ongi, nii et okei. Ja avatakse taas jälle iseseise Civil 3D tarkvara koosseisus olev Autodesk Storm and Sanitary Analysis pakett. Tarkvara käivitub, soovin luua uue projekti, create new project, okei, import õnnestub, logifaili salvestada ei taha, sulgen ka siit ülevalt logfail ja ma näen, et minu torusüsteem on edukalt modelleerimispaketti üle toodud, kuid mida ma näen, et ehkki tausta info kantakse ka üle TVG joonisest, siis veehoidla objekti meil automaatselt loodud ei ole. Aga selle me siis lisame ja kaasame ka Civil 3D tarkvaras tehtud arvutusi. Ja selle veehoidla objekti me leiame ikka ülevalt teiste objektide seast, Add Storage Node, klik sellel ja ma lisan selle objekti siis enam vähem siia tiigi keskele. Seejärel katkestan objekti lisamise ja teen nüüd topeltklõpsu sellel objektil. Võin anda sellele tiigile nüüd siis nimetuse Storage Node ID. Olulisem on aga, et me määratleme ära nüüd tiigi madalama ja kõrgema punkti. Need on need samad väärtused, mis on leitavad ka siit nurgast, nii et madalam punkt on 17,3 ja maksimaalne on 25 meetrit. Nüüd seejärel on meil vaja defineerida
selle veehoidla mahu kõver Storage Shape. Ja hetkel on siin funktsiooni põhine, aga hüpik menüüst ma võtan Storage Curve ja nüüd aktiveeritakse omakorda sektsioon Storage Curve, kus ma siis saan olemasolevaid projektist juba valida või kui need ei ole, siis luua. Klikides siin kolmel täpil, avatakse lisa dialog Storage Curves, kus ma kõigepealt loon siis uue tühja kõvera, klikides nupul Add. Jätan jällegi siia vaikimisi nimetuse Storage Creeps 01 ja nüüd kasutan nupul Load, klik nupul Load ja saan valida nüüd desktopi peale, sinna ma ju selle salvestasin, vastava mahu kõvera. Stage Storage Table, nii et siin on oluline, et ka faili tüüp tuleb ära muuta. Seejärel ma näen, et see fail on täiesti olemas. Klikin Open. Ja need numbrid tuuakse siis meile sisse. Ma panen seda tähele, et need tuuakse siia suhtelise sügavusena, depth, mitte siis kõrgusmärgina. Sellest mõne hetke pärast, miks see hea on. Ja ma näen siin siis ka omakorda nüüd, kuidas muutub selle tiigi pindala sõltuvalt siis sügavusest. Teps on Y-telje peal ja pindala on siis X-telje peal. Võin sulgeda selle dialoogi, close, ja mul on siis automaatselt nüüd ka siin valitud Storage Curve, Storage Creeps 01. Nüüd seejärel võin sulgeda ka Storage Nodes dialoogi, põhiparameetrid on hetkel sijastatud, close, ja nüüd jääb üle ainult siduda veel meie väljavoolu punkt siis selle tiigi objektiga. Esmalt aga konverteerin ma selle punkti siin tavaliseks sõlmeks, parem klõps ja convert to, ja junction. Ja nüüd kasutan omakorda toru lisamise töövahendit. Siin nimetame seda siis conveyance link. Klik töövahendil üleval nupu rival ja ühendan need kaks punkti oma vahel. Üks klik ja teine klik. Ja katkestan jälle escape'iga töövahendi. Nüüd oluline on rõhutada siin seda, et tegemist ei ole ju reaalse toruga, mis neid kahte objekti ühendab. Mistõttu ma redigeeringi selle toru tüüpi. Teen topelt klõpsu selle toru elemendi ja kasutan nüüd avanevas dialoogis shape sektsioonis, et tegemist on otse lingiga, ingliskeeles siis direct, nii et siin ei kaasata toru pikkustega toru parameetreid. Samas visuaalselt on meil siis näha just see ühendus. Võin klikkida seejärel close nupul. Nüüd võin luua ka profiili, kaasates siis ka veehoidla elementi. Selleks ikka vasakus sektsioonist võtan profile plot, näitan ära kõige kaugemal oleva punkti, seejärel veehoidla objekti ja nüüd klikin nupul show plot. Ja ma näen siis siin nüüd paremas sektsioonis, mismoodi on esitatud viimase kaevu ja tiigi objekti omavaheline ühendus. Siin kasutatakse siis lihtsalt musta joont, mis siis tähistab, et tegemist on otseühendusega, mitte reaalse toru elemendiga. Ja siit lähtuvalt ma näen ka tegelikult, et kõrgusmärkide järgi tiigi vee tasapind on sisuliselt sama, mis ka viimase restkaevu tasapind ja selleks, et mulle tekiks näiteks omakorda uputust, kui see tiigi vee tasapind hakkab kasvama, siis mul on väga lihtne seda tiiki ennast madalamale paigutada, selleks ma pean lihtsalt redigeerima tiigi parameetreid. Nimelt siis ma lähen plan view peale, teen topeltklõpsu tiigi elemendil ja nüüd kus on invert elevation, panen näiteks siia 14.7 meetrit ja maksimaalne võibolla 20.2 meetrit. Veel kord, ma saan seda tiigi kõrgusmärke sellepärast nii lihtsalt muuta, et see tiigi mahu kõver storage curve, kui ma klikin siin uuesti kolmel täpil, ei ole esitatud mul reaalsete kõrgusmärkidega, et siis 17 meetrit ja 20 meetrit ja 25 meetrit, vaid just lihtsalt suhteliste kõrgusmärkidena. Seejärel sulgen ka selle dialoogi close ja võin vaadata uuesti ka profiili ja ma näen nüüd siis, et tiik on oluliselt madalamal kui siis viimased kaevuelementid. Lähen tagasi plan view peale ja salvestan projekti save. Panen näiteks nimetuse veehoidla save. Sellega ka ma antud videoseera lõpetan, mis käsitles veehoidla või tiigi objekti loomist, projekteerimist ja info ülekandmist modelleerimispaketti. Edasises videos me jätkame seda sama projekti ja lisame veehoidlale ka ülevoolu ja väljavoolu objektid. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.